Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Mulyadi Aditya. Kali ini saya berada di tengah-tengah perkebunan sawit ya guys. Perkebunan sawit yang baru ditanam. Begitu, yang baru berumur kurang lebih dari 3 bulan begitulah guys. Kali ini guys dulu. Kebun ini dulunya bukan kebun sawit guys, ini kebun teh. Inilah yang pernah saya ceritakan dahulu, bahwasanya dulu di PAM Tirtahuli itu mengalirkan air melalui kincir ya, areal kebun teh inilah guys, yang seperti yang ada di belakang saya guys ya. Oke, begitu guys. Dan kita tunjuk ya guys untuk kedepannya. Seperti yang kita lihat ini ya guys, ya seperti kita lihat di depan ini, itu di ujung sana yang mana sekarang telah dalam pembangunan jalan tol antara tembus untuk ke tebing tinggi dan arah ke sana ini tertutup oleh gunung ya guys, bukit, dan arah ke sana itu menuju ke Perapat begitu guys. Begitulah. Jadi ini yang di depan saya ini pas pertempatan ini adalah termasuk jurangan gitu guys, yang tidak berkepala begitu dalam. Konon dulu katanya di sini guys tempatnya sangat-sangat luar biasa. Terdengar suara-suara aneh, suara-suara jeritan menurut mereka yang sudah pernah diketahui lah. Jadi saya mencoba untuk mengeksplor daerah sini lah guys. Saya tadi sepertinya mendengar suara sesuatu. Apa tadi guys? Saya mendengarkan suara tadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadal sholihin. Maaf, saya di sini bukan untuk bermaksud yang bukan-bukan. Saya hanya sekedar mengeksplor areal pergunungan ini, areal perbukitan, sekedar untuk mengetahui bagaimana situasi dan kondisi selama perkebunan teh ini digantikan dengan kebun sawit. Seperti ini dulu guys waktu masih teh, tapi nanti kalau udah ini menjadi sawit kurasa ya sangat gelap ya guys ya. Begitu guys ya. Mungkin begitulah. Yes, baik, terima kasih. Mungkin hanya sedemikian ini saja yang dapat saya sampaikan, tidak bisa berkata panjang lebar berhubung waktu sudah mulai malam. Sekarang sudah pukul setengah 7 lewat 5 menit ya guys. Sudah mau maghrib, karena tadi saya pun tidak ada persiapan untuk datang kemari. Jadi saya sekalian mampir begitu guys. Terima kasih kepada semua teman-teman yang telah menonton channel saya di channel Mulyadi Aditya Kreator. Jangan lupa untuk subscribe, like, and comment, dan tekan tanda loncengnya. Dan jangan lupa pula untuk di-share supaya teman-teman kita yang lainnya tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Baik, terima kasih. Salam dari saya Mulyadi Aditya Kreator. Salam semuanya, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.